Oinsá atu prevene violénsia iha uma laran? Ita-nia prinsípiu sira atu la iha violénsia mai kedas husi liafuan, hahalok, no mós konsistente ho ita-nia valores sira, hanesan atu sai ezemplu ba ita-nia oan sira. Oinsá tenke respeita malu. Respeita malu la'ós iha liafuan de'it, maibé iha prátika. Konsidera malu iha uma laran ida, wainhira atu foti desizaun ruma. Presiza tebes atu fiar malu, rona malu, labele julga, no suporta malu. Respeitu feto inklui ajuda feto iha atividade hotu-hotu. Presiza kria komunikasaun saudavel iha família. Wainhira mosu problema, importante ko'alia ba malu. Kria unidade, pás, amizade ba malu, transparénsia ou nakloke ba malu. Tenke mantein relasaun de igualdade, labele iha superioridade no inferioridade entre família. Importante mak hanesan fahe kbiit balansu ne'ebé mak hanesan iha uma laran. Inan-aman sira tenke hatoman an ho asaun domin, asaun respeita, iha komunikasaun ne'ebé ho kualidade. Hadomi no respeita oan sira-nia direitu, rona sira, ko'alia ho sira, husik tempu ba sira. Labarik mak futuru nasaun nian, ita hotu, família, iha obrigasaun atu kuida sira no proteje sira, hadook sira husi violénsia oin-oin. So, wainhira família ida iha diálogu no komunikasaun ida ne'ebé di'ak, iha ne'ebá bele sai xave ba iha oinsá atu bele kria armonia no mós pás iha família ida nia laran. Membru família tenke respeita malu, tenke hamosu komunikasaun ne'ebé di'ak. Wainhira iha problema ruma, presiza ko'alia ba malu atu rezolve ho dalan diálogu iha família, entre inan-aman, oan no membru família hotu. Uma tenke sai fatin ne'ebé seguru ba feto no labarik sira, atu iha domin, dame no fó ksolok ba membru família hotu. Mensajen ida-ne'e hetan apoiu husi programa Inisiativa Spotlight Timor-Leste.